Banget. Mana buka puasa masih lama. Ngapain ya enaknya ya nunggu buka puasa? Sepi banget ya, anak-anak pada kemana? Tumben kagak nongol. Ah, mendingan gue tidur ah. Siapa tahu bangun-bangun tinggal buka doang. Yas, enak ya sih tiduran di sini. Anginnya sepoi-sepoi. Iya enak. Adem. Yas, puasa lu udah bolong berapa, Yas? Bolong lah, apain kalah? Abang gue lu udah bolong, Yas. Enggak lah, emang gue Japang. Iya. Kemarin Japar belum ajan maghrib udah buka puasa. Iya itu. Padahal ajan zuhur. Kira-kira Japar puasa lagi nggak ya? Atau juga dah. Dia kan akalnya banyak. Ini Japar tumben nih nggak keluar. Jangan-jangan si Japar lagi makan nih. Aduh, mana anak-anak ya? Biasanya pada kumpul di sini. Mana di masjid kali ya? Mana ya anak-anak ya? Wah, ada tuh. Pan sama Yas. Pan! Yas! Apaan, Pak RT? Bawain buah-buahan nih ke rumahnya Japar. Siap, Pak RT. Pan, Yas, nih tolong bawain sono berdua. Ini apa? Bawa ini berdua ke rumahnya si Japar. Ya, hati-hati, tapi jatuh. Siap, Pak RT. Nih, ini berat nih ya. Nah, berdua, ya. Nah, bawa ke rumah si Japar ya, hati-hati. Aduh, berat banget ya. Pak RT baik banget dah kasih buah-buahan ke Japar. Iya, tumben. Taruh dulu sini nih. Pan, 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 buka. Siapa itu? Berisik banget. Pan, buka, pan, buka, pan, pan, buka, pan. Udah buka. Iya buka. Alhamdulillah udah buka. Alhamdulillah udah buka. Bismillahirrahmanirrahim. Pan, buka, pan, pan, buka, pan. Ya ini gue lagi buka. Lah kok lo minum, Pan? Kan buka pintunya, bukan buka puasa. Lah, gue pikir lo buka-buka buka puasa. Bukan buka puasa, Pan. Buka pintunya. Masalahnya gue disuruh Pak RT bawa ginian. Oh gitu. Kirain gue suruh buka puasa. Aduh, Japar, Japar. Jangan lupa di subscribe ya.